العافية. هاي المحاضرة الثانية عن البليدنج disorders. البليدنج disorders هذه ممكن تؤدي إلى poor blood clotting، وأيضا ممكن تؤدي إلى continuous bleeding. ولما الواحد بيكون في عنده يعني bleeding tendency بصير في عنده tendency بتزيد to bleed longer. The disorders كريزلت from هاي ممكن تنتج بسبب defect في ال blood vessels، أو ممكن تنتج من abnormalities in the blood clotting factors، يعني عادة بيكون في عندنا نقص في عدد من ال clotting factors أو نقص في ال platelets. الساين والسيمتومز. طبعا البليدنج ممكن يكون مايل، ممكن يكون سيفير، وهذا بيعتمد على الديفكت اللي موجود. من الساين والسيمتومز اللي موجودين في حالات البليدنج ديس اوردرز اللي هو excessive bleeding، excessive bruising، وeasy bleeding، ونوز bleeds، وabnormal menstrual bleeding. في الحالة بيكون في عندنا زيادة يعني في المنسترويشن أو causes of bleeding disorders. في عندنا مجموعة من الأسباب. أول سبب فيتامين K deficiency، بعده severe liver disease، أيضا استخدام بعض أنواع الأنتي كواجولانت drugs، وأيضا الاستخدام الطويل لبعض أنواع الأنتيبيوتكس. ومن الأسباب أيضا الهيموفيليا والفون والبران ديزيز، allergic reactions to بعض أنواع الميديكيشنز، cancer such as leukemia، liver disease، bone marrow problems، disseminated intravascular coagulation، pregnancy associated eclampsia، و organ transplant rejection، hemophilia A and B، في أنواع الهيموفيليا A و B which are inherited blood disorders، exposure to snake venom، وأيضا من الأسباب الأخرى auto immune disease، بعض أنواع الأنتيبيوتكس، بعض أنواع الميديسينز مثل أسبرين، هيبارين، والوارفرين. hemophilia A caused by factor VIII deficiency، وأيضا بيسموا الهيموفيليا A الكلاسيك هيموفيليا، وبتشكل الهيموفيليا A بحدود 80% من حالات الهيموفيليا. والهيموفيليا A عبارة عن inherited disorder، وبهاي الحالة الهيموفيليا A أكثر الساين والسيمتومز اللي ممكن نشوفها في الهيموفيليا اللي هي البليدنج، وبكون عادة بكون under uncontrollably internal bleeding، وهذا ممكن يكون البليدنج راح يؤدي طبعا إلى pain و swelling، ممكن يؤدي إلى permanent damage خاصة في الجوينتس والمسلز. والprolonged bleeding is the hallmark of hemophilia، إذن هي العلامة الرئيسية prolonged bleeding، وهذه ممكن نشوفها احنا في حالات السيركمسيجن عند الأطفال. هيموفيليا A sign والsymptoms إضافة إلى diagnosis طبعا depends على الساين والsymptoms. من الساين والsymptoms بنشوفهم اللي هي bruising، spontaneous bleeding، bleeding into joints and associated pain and swelling،
gastrointestinal tract and urinary tract hemorrhage. blood ممكن يكون موجود في اليورين في الستول. prolonged bleeding from cuts, tooth extraction أو بعض أنواع السيرجري. أيضا blood test for factor 8 level، وبالحالة هاي بيكون عندنا في عندنا نقص في الفاكتور رقم 8 أو 8. طبعا الدياجنوسيس depends على اللي هو signs symptoms physical examination إضافة إلى البلاد تيست اللي بنشوف من خلاله الCBC والهيموغلوبين والهيماتوكريت وكل الأشكال هذه. أيضا الإلكترولايتس، هرمونز، البروتينز، الليبيدز، كل هاي الأشياء إحنا عادة بنعتبرها من الدياجنوستيك تيست ممكن نشوفها، لكن بشكل رئيسي إحنا we look for اللي هو الكونسنتريشن للفاكتور 8. تريتمنت الهيموفيليا عادة بيتم معالجتها من خلال نعمل انفيوزنج للميسنج فاكتور اللي هو الفاكتور 8. People with severe forms of the disease may need regular prophylactic infusion. People who have hemophilia should avoid، إذا كل واحد لازم يتجنب بعض أنواع ال situations ممكن تؤدي إلى زيادة في bleeding tendency. أيضا people with hemophilia A should avoid certain drugs اللي ممكن تؤدي إلى زيادة في bleeding tendency، منها الأسبرين، الهيبارين والورفرين والنون ستيرويدال أنتي انفلاماتوري دراجز. من الكومبليكيشنز اللي ممكن احنا نشوفها الكرونيك جوينتس، chronic joint deformities caused by recurrent bleeding into the joint. Intracerebral hemorrhage is another possible complications. Hemophilia B سببها النقص في الفاكتور 9، وأيضا بسموها اللي هو الكريسماس ديزيز، وهي بتشكل حالات الهيموفيليا بحدود 20% من حالات الهيموفيليا بشكل عام. لذلك الهيموفيليا بتكون more common than يعني hemophilia A is more common than hemophilia B. الساين والسيمبتومز طبعا بيشبه بعض، اللي هي nose bleeds, bruising, spontaneous bleeding و bleeding into joints associated مع pain و swelling, gastrointestinal tract and urinary tract hemorrhage, blood in the urine or stool, prolonged bleeding from cuts, tooth extraction and surgery, prolonged bleeding following circumcision. Treatment hemophilia B is typically treated by أيضا نعمل infusing أو نعمل replacement للفاكتور 9. ونفس الشيء في هيموفيليا بي لازم البيشنت to avoid بعض أنواع الميديكيشن اللي هم الأسبرين، هيبارين، وورفرين ونون ستيرويدال أنتي انفلاماتوري دراجز. الكومبليكيشنز ممكن تكون موجودة اللي هي الكرونيك جوينت ديفورميتيز، وهي caused by recurrent bleeding into joints, intracerebral hemorrhage والثرومبوسيس may occur following use of factor 9 concentrate. thrombocytopenia أيضا بيكون في عندنا نقص في النورمال concentration، نحن عاتبنا بالنورمال concentration 150 150,000 ل 400,000، هون العدد بيكون أقل. والكوزز للثرومبوسايتوبينيا إما بسبب اللو برودكشن، نقص في البرودكشن للبليتلتس من البون مارو، أو increase break down platelets يعني زيادة في destruction of platelets في البلاد ستريم، أو increased في break down of platelets in the spleen or liver. Disorders
that lead to low production of platelets إما بتكون aplastic anemia السبب أو لوكيميا ليمفوما أو heavy alcohol consumption megaloblastic anemia cancer in the bone marrow infections in the bone marrow وبعض أنواع الدراجز بتكون very rare. Disorders that lead to breakdown of platelets بزيد من destruction of platelets. السبب الأول immune thrombocytopenic purpura primary thrombocythemia disseminated intravascular coagulation وhypersplenism أو enlargement اللي بيحصل في السبلين. السيمتومز قريب من بعض من مثل hemophilia A و B bruising nose bleeds or bleeding in the mouth rash pinpoint red spots. Signs and symptoms اللي بتكون موجودة أو إيش هم diagnostic تيست اللي إحنا ممكن نعملهم وأي عملية diagnosis depends على sign والsymptoms إضافة إلى diagnostic test. وبداية حتى ناخذ الفيتال ساينس بعدين نعمل physical examination وبعدين نعمل البلاد تيست. البلاد تيست اللي هي CBC CBC حتى هاي بتفرجينا في أن نقص في البليتلتس. البون مارو اسبريشن أو البيوبسي ممكن تكون طبيعية أو غير طبيعية وهذا بيعتمد على أيضا وجود البرودكشن ريت للبليتلتس. البي تي تي the clotting study is normal. PT prothrombin time clotting study is normal while platelet associated antibodies may be present. التريتمنت تاعت المعالجة بنعمل transfusion of platelets بنعمل replacement يعني إما بنعطي fresh platelets أو بنعطي whole blood. من الكومبليكيشنز اللي ممكن تكون موجودة الهemorrhage gastrointestinal bleeding vomiting blood أو blood in the stool bleeding in the brain intracranial hemorrhage. بكون هيك خلصنا اللي هي bleeding disorders وبننتقل في المحاضرة الثانية إلى disorders of white blood cells.